Halo, saya Anet. Sebelum kita membaca firman Tuhan, mari torang berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih banyak atas berkat-Mu yang sudah melimpah pada kami pada hari ini. Sekarang kami mau membaca firman-Mu ya Tuhan, kiranya firman-Mu bisa memberi berkat kepada semua yang mendengar. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Mari kita baca 1 Petrus pasal 2. Jadi, ngoni jang beking lei samua tu hal jaha. Jang batipu, jang munafik, jang mangiri, deng lei jang se besae orang laeng pe nama. Ngoni musti suka skali ajaran rohani yang butul tu Tuhan pe firman, itu sama deng tu bayi yang baru lahir suka skali minum susu yang murni. Kalu ngoni suka skali tu firman bagitu, ngoni pe percaya pa Tuhan mo lebe tatamba kuat sampe slamat kong dapa hidop kekal. Ngoni musti suka skali tu Tuhan pe firman lantaran ngoni so rasa tu Tuhan pe bae. Datang jo pa Yesus. Yesus da se sama deng batu yang hidop lantaran Dia yang beking manusia bole hidop. Dia itu sama deng batu yang orang so buang lantaran pikir nyanda berharga. Mar di muka pa Tuhan Allah, Dia itu berharga skali deng Tuhan Allah tu da pili pa Dia. Kong ngoni ini lei so dapa hidop baru lantaran Yesus. Jadi, ngoni itu sama deng batu yang hidop. So itu kase jo tu ngoni pe diri pa Tuhan supaya Dia pake jadi Dia pe Roh pe tampa tinggal. Kong ngoni lei so jadi sama deng tu imam-imam yang ja kase korban persembahan pa Tuhan. Ngoni jadi imam-imam yang de pe hati bersih di muka pa Tuhan, kong ngoni kase tu persembahan yang Tuhan suka trima. Trus Tuhan Allah mo trima tu ngoni pe persembahan itu lantaran apa yang Yesus Kristus da beking for torang samua. Soalnya di Kitab Suci da tulis bagini, "Tarukira jo bae-bae, kita so pili satu batu yang berharga. Tu batu itu kita so taru jadi batu fondasi yang paling penting di Yerusalem." Tu ja bilang lei Sion. Kong sapa yang percaya pa Dia, nyanda mo kecewa. Yesus Kristus itu berharga for orang-orang yang percaya pa Dia. Mar for tu orang-orang yang nyanda percaya pa Dia, ada tulis bagini di Kitab Suci tentang dorang. Batu yang tukang-tukang bangunan da buang, batu itu so jadi batu fondasi yang paling penting. Kong lei ada tu da tulis bagini, ada batu yang beking orang mo tasontrok akang kong taplaka. Jadi bagini, tu orang-orang yang nyanda percaya, dorang nyanda ja iko tu Tuhan pe firman. Dorang itu sama deng orang-orang yang da tasontong di batu kong taplaka. Dorang itu memang tukang sontong tukang nanya. Mar ngoni ini tu orang-orang yang Tuhan Allah so pili. Ngoni so sama deng imam-imam yang ja layani pa Tuhan Allah, tu torang pe Raja. Ngoni tu bangsa yang hidop deng hati yang bersih di muka pa Tuhan. Kong ngoni ini lei Tuhan punya. Ngoni jadi samua itu supaya ngoni bole kase tau pa orang-orang tu hal-hal luar biasa yang Tuhan so beking. So Dia no, tu da pangge pa ngoni kaluar dari glap kong maso pa Dia pe trang yang ajaib. Dulu ngoni itu bukang Tuhan Allah punya. Mar skarang so jadi Dia punya. Kong dulu lei ngoni blum trima tu Allah pe rasa kasiang. Mar skarang ngoni so trima tu Dia pe rasa kasiang. Sudara-sudara yang kita sayang, ngoni ini orang-orang pendatang deng orang-orang yang cuma samantara da tinggal di dunia ini. Kita se nasihat pa ngoni supaya ngoni bajao dari tu nafsu yang besae tu da baprang lawang tu ngoni pe keinginan hati yang suka beking tu butul. Ngoni musti hidop deng kalakuan yang bagus di muka pa tu orang-orang yang nyanda kenal pa Tuhan Allah, supaya kalu dorang fitnah pa ngoni, tu ja beking tu jaha, dorang cuma mo dapa lia tu ngoni pe kalakuan yang bagus. Trus kalu dorang lia ngoni pe kalakuan yang bagitu, orang-orang yang nyanda kenal pa Tuhan Allah tu mo puji deng hormat pa Dia waktu Yesus Kristus datang ulang. Ngoni da iko pa Tuhan, so itu ngoni musti dengar-dengaran pa samua orang yang da pegang kuasa di dunia ini. Ngoni musti dengar-dengaran pa tu raja yang pegang kuasa paling tinggi, sampe pa orang-orang yang raja da suru pegang kuasa di bawa pa dia. Tu orang-orang itu yang dapa tugas mo hukum pa orang yang da beking jaha, deng lei puji pa orang yang da beking tu bae. Soalnya Tuhan Allah pe mau ngoni beking tu bae, supaya tu orang yang tau apa-apa tentang Tuhan pe mau brenti ja bicara yang nyanda betul tentang ngoni. Ngoni ini orang-orang bebas. Ngoni hidop jo deng bebas kong jang pake tu ngoni pe hidop bebas for ja beking tu jaha. Mar lebe bae tare ngoni hidop jo jadi orang yang ja beking tu Tuhan Allah pe suka. Ngoni musti hormat pa samua orang deng sayang jo tu ngoni pe sudara-sudara yang percaya. Ngoni lei musti tako pa Tuhan Allah deng hormat jo pa ngoni. Hei, ngoni itu orang-orang karja. Ngoni musti dengar-dengaran deng punung rasa hormat pa ngoni pe tuang. Ngoni musti beking itu pa ngoni pe tuang, biar ngoni pe tuang yang pang bae ato pa ngoni pe tuang yang pang jaha. Soalnya, kalu dari pa ngoni ada yang mendrita, biar nyanda beking sala apa-apa, kong kalu ngoni sabar mendrita lantaran ngoni da inga Tuhan pe mau, Tuhan Allah mo se tunjung Dia pe bae pa ngoni. Soalnya, kalu ngoni mendrita, da dapa pukul lantaran beking dosa, trus ngoni tetap sabar, apa ngoni mo dapa puji? Pasti nyanda to. Mar kalu ngoni da beking tu bae, kong ngoni mendrita dapa pukul, trus ngoni tetap sabar, itu pasti Tuhan Allah mo se tunjung tu Dia pe bae pa ngoni. Soalnya Tuhan Allah pangge pa ngoni for beking tu bae biar lei mendrita, lantaran Yesus lei so mendrita for ngoni. Yesus so kase conto for ngoni supaya ngoni iko tu Dia ja beking. Di Kitab Suci da tulis bagini tentang Dia, "Dia nyanda perna beking dosa, kong nyanda perna bicara dusta." Waktu orang hina pa Dia, Dia nyanda balas hina pa tu orang. Waktu orang hina pa Dia, Dia nyanda balas hina pa tu orang itu. Waktu Dia dapa siksa, Dia nyanda bale baancam for babalas, mar Dia cuma da srahkan Dia pe diri pa Tuhan Allah yang baadili deng adil. Dia lei so tanggong tu torang pe dosa pa Dia pe badan sandiri waktu Dia mati di kayu salib. Deng bagitu, torang bole bebas dari kuasa dosa. Deng lei torang bole hidop ja beking tu butul di muka pa Tuhan Allah. Tu luka-luka yang Dia dapa waktu itu, itu no yang beking torang jadi bae. Soalnya ngoni dulu sama deng domba yang so ilang akang jalang. Mar skarang, ngoni so babale pa Tuhan tu Gembala yang ja jaga pa ngoni deng 1 Petrus pasal 3. Ngoni tu bini-bini, ngoni musti dengar-dengaran pa ngoni pe laki. Deng bagitu, kalu ngoni pe laki ada yang nyanda ja iko Tuhan pe firman, biar ngoni nyanda kase tau tu firman pa dorang, dorang mo lia tu ngoni pe cara hidop yang bae. Trus dorang itu mo jadi iko tu Tuhan pe firman. Dorang mo iko tu Tuhan pe firman waktu dorang lia tu ngoni pe cara hidop yang bersih di muka pa Tuhan, deng lei waktu dorang lia tu ngoni pe rasa hormat pa Tuhan deng pa dorang. Kalu ngoni mo dapa lia cantik, jang cuma dapa lia cantik di luar tu sama deng ini. Bagaya deng cara beking tu rambu bamodel-model, pake perhiasan mas deng baju yang talalu mahal. Mar kalu suka butul-butul cantik, musti yang dari dalam hati sama deng ini. Tu hati yang nyanda sombong deng hati yang tenang, itu no, tu parampuang pe cantik yang nyanda mo ilang, kong lei itu yang bagus skali di muka pa Tuhan Allah. Soalnya tu parampuang-parampuang zaman dulu yang hidop deng hati bersih, da beking cantik dorang pe diri deng cara bagitu lei. Dorang itu parampuang-parampuang yang butul-butul da baharap deng yakin pa Tuhan Allah, deng yang dengar-dengaran pa dong pe laki. Depe conto Sara. Dia ja beking samua tu Abraham ja suru pa dia, kong dia ja bilang kalu depe laki itu tuang. Kong ngoni tu parampuang-parampuang, ngoni bole mo bilang kalu ngoni ini Sara pe keturunan, kalu ngoni ja beking tu bae sama rupa dia da beking deng nyanda tako kalu ada yang baancam pa ngoni. Bagitu lei ngoni tu laki-laki, ngoni musti hidop bae-bae deng ngoni pe bini. Dorang itu nyanda sama kuat deng ngoni. Ngoni musti hormat tu ngoni pe bini yang sama-sama trima tu warisan hidop kekal yang Tuhan mo kase lantaran Dia sayang. Kalu ngoni hidop bagitu deng ngoni pe bini, Tuhan mo tetap dengar ngoni pe sembayang. Depe laste, kita minta pa ngoni supaya ngoni samua hidop satu hati. Kalu ada satu orang yang rasa susah, ngoni coba rasa sama deng tu dia da rasa itu. Ngoni lei musti basayang pa ngoni pe sudara yang percaya, se tunjung rasa kasiang pa samua orang, deng lei se tunjung pa hati yang sombong. Kong lei ngoni jang balas tu jaha deng jaha. Kalu ada orang bicara jaha tentang ngoni, ngoni jang balas bicara jaha tentang dorang. Malatare minta jo pa Tuhan supaya kase akang berkat pa dorang, lantaran Tuhan da pangge pa ngoni for kase berkat pa orang-orang laeng. Kong deng bagitu ngoni lei mo dapa berkat. Ngoni musti hidop bagitu lantaran di Kitab Suci da tulis bagini, "Sapa yang suka mo hidop snang, deng suka mo lia de pe hari-hari bae, dia itu musti jaga de pe lida supaya nyanda bicara tu jaha, deng jaga de pe bibir supaya nyanda badusta. Dia musti bajao dari tu cara hidop yang jaha, kong beking tu bae. Dia lei musti brusaha sungguh-sungguh for mo hidop baku-baku bae deng orang laeng. Soalnya Tuhan pe mata ja taru kira pa orang-orang yang ja beking tu butul, deng Dia pe talinga ja badengar tu orang pe sambayang-sambayang yang minta tolong. Mar Dia malawang pa tu orang-orang yang ja beking tu jaha." Kalu ngoni brusaha ja beking tu bae, sapa yang mo beking hal-hal jaha pa ngoni? Nyanda ada to? Mar, biar lei ngoni ja beking tu butul-butul, kong ngoni dapa siksa, ngoni itu mo jadi yang paling snang. Ngoni nyanda perlu tako deng kuatir pa tu orang-orang yang mo siksa pa ngoni. Mar ngoni hormat jo pa Kristus, yaitu Tuhan yang baprenta pa ngoni pe hati. Kong kalu ada orang-orang batanya, kiapa ngoni baharap deng yakin pa Kristus? Ngoni musti slalu siap for mo bajawab pa dorang. Kong waktu ngoni bajawab, ngoni musti bajawab deng nyanda kasar deng se tunjung tu hormat. Deng ngoni pe hati musti bersih di muka samua orang. Kalu ngoni pe cara bajawab rupa itu, tu orang-orang yang bicara besae tentang ngoni yang percaya pa Kristus, dorang mo malo sandiri lantaran ngoni ja beking tu bae. Lebe bae ngoni menderita lantaran ja beking tu bae, kalu itu Tuhan Allah pe mau, daripada ngoni menderita lantaran ja beking tu jaha. Soalnya Kristus so mati satu kali for se hapus torang pe dosa, yaitu yang ja beking tu butul so mati for torang tu orang-orang yang nyanda ja beking tu butul, supaya Dia bole bawa pa torang datang pa Tuhan Allah. Dia da dapa bunung waktu Dia jadi manusia. Mar tu Roh Kudus da kase hidop ulang pa Dia. Kong tu Roh Kudus itu da kuasai pa Kristus, trus bawa pa Dia pi kase tau tu Tuhan Allah pe pesan pa roh-roh yang ada di satu tampa yang sama deng bui. Tu roh-roh itu roh dari orang yang dulu nyanda badengar pa Tuhan Allah waktu jaman Nuh. Waktu itu, Nuh da beking kapal basar. Samantara itu, Tuhan deng sabar da tunggu pa manusia mo roba dorang pe kalakuan yang besae. Mar dorang nyanda bruba. Kong waktu banjir basar datang, cuma ada delapan orang tu da maso di kapal basar kong dapa slamat. Tu banjir basar waktu itu bole mo se sama deng baptisan skarang. Tu baptisan jadi tanda kalu Tuhan Allah so se slamat pa ngoni lewat Yesus Kristus pe hidop ulang. Tu baptisan itu bukang for se bersih ngoni pe badan dari tu kotor, mar for mo minta pa Tuhan Allah supaya ngoni pe hati jadi bersih. Skarang, Yesus Kristus so nae ka sorga, kong dudu di tampa yang paling terhormat, tu di sabla kanan pa Tuhan Allah. Kong samua malaikat, samua yang berkuasa deng samua kekuatan ada di bawa pa Dia pe kekuasaan. 1 Petrus pasal 4. Yesus Kristus so menderita pa Dia pe badan, so itu ngoni lei musti se siap ngoni pe diri for mo trima tu penderitaan sama deng Dia. Soalnya, sapa yang so menderita pa de pe badan, dia itu so nyanda mo beking dosa. Jadi, slama ngoni masi hidop di dunia, ngoni pake jo tu waktu itu for beking tu hal-hal yang iko Tuhan Allah pe mau. Jang ngoni iko akang tu manusia pe nafsu besae. Soalnya dulu, ngoni so banya pake tu waktu for beking tu hal-hal yang orang-orang nyanda kanal pa Tuhan Allah so ja beking. Waktu itu, ngoni da hidop rupa ini. Iko tu keinginan-keinginan yang cabul, nafsu yang besae, ja bamabo, ja beking pesta mabo-mabo sampe ngoni beking tu hal-hal yang iko tu ngoni pe nafsu yang besae, deng ngoni ja semba tu opo-opo yang musti nimbole ngoni beking. Mar skarang ini, orang-orang yang nyanda percaya pa Tuhan jadi heran lantaran Ngoni so nyanda iko lei sama-sama deng dorang for beking tu hal-hal jaha rupa itu sampe so nyanda ada batas. So itu dorang se besae tu ngoni pe nama. Mar nanti, dorang itu musti tanggung jawab pa Tuhan Allah tentang samua tu dorang da beking. Tuhan Allah so siap mo adili samua orang yang hidop deng yang mati. So itu no, tu Kabar Bae da kase tau lei pa tu orang-orang yang so mati, biar dorang itu dapa hukuman mati sama deng samua orang musti mati lantaran da beking dosa. Dorang pe roh mo hidop di sorga iko Tuhan Allah. Tu hari kiamat so dekat. So itu, ngoni musti bapikir tenang deng kuasai diri supaya ngoni bole basembayang. Kong yang paling penting, ngoni musti butul-butul baku sayang. Soalnya kalu torang baku sayang, torang so nyanda mo inga lei orang laeng pe sala yang banya pa torang. Ngoni lei trima jo orang laeng pa ngoni pe ruma deng nyanda bamengeluh. Tiap orang dari pa ngoni so trima karunia dari Tuhan Allah. Kong pake jo tu karunia itu for layani orang laeng. Pake bae-bae itu lantaran Tuhan Allah so da se tunjung Dia pe bae-bae pa ngoni sampe Dia kase tu karunia-karunia itu. Depe contoh bagini. Kalu ada orang dapa karunia for kase tau tu Tuhan Allah pe firman pa orang-orang, apa tu orang itu ja kase tau musti iko tu Tuhan Allah pe firman. Kong kalu ada orang yang dapa karunia for bantu orang, dia pake jo tu karunia itu, kekuatan yang Tuhan da kase pa dia. Jadi pake jo tu ngoni pe karunia dengan itu, supaya di samua hal Tuhan Allah mo dapa puji deng hormat lewat Yesus Kristus. Tuhan Allah itu memang luar biasa deng Dia pe kuasa ada sampe slama-lamanya. Amin. Sudara-sudara yang kita sayang, ngoni da dapa siksa yang berat skali yang mo uji ngoni pe iman supaya kuat. Mar jang ngoni heran kalu ngoni dapa siksa yang berat itu, jang ngoni pikir kalu cuma ngoni yang dapa siksa rupa itu. Lebe bae tare ngoni snang jo lantaran ngoni da rasa tu siksa sama deng tu siksa yang Yesus pernah da rasa. Deng bagitu, ngoni mo snang deng sukacita waktu Yesus datang ulang kong torang dapa lia De pe luar biasa. Kong kalu ada orang hina pa ngoni lantaran ngoni da iko pa Kristus, ngoni itu paling snang lantaran tu roh yang luar biasa dari Tuhan Allah pe Roh ada pa ngoni. Mar jang sampe ada dari pa ngoni yang dapa siksa lantaran dia da babunu, bapancuri, suka maso campur deng orang laeng pe urusan, ato lantaran da beking tu jaha yang laeng. Mar kalu ngoni dapa siksa lantaran ngoni ini orang Kristen, ngoni nyanda usa malu. Lebe bae ngoni puji deng hormat pa Tuhan Allah lantaran ngoni ini orang-orang Kristen. Soalnya skarang so depe waktu for Tuhan Allah mo adili samua orang, kong Dia mo adili lebe dulu pa tu Dia pe orang-orang sandiri. Kong kalu Dia mo adili lebe dulu pa torang tu Dia pe orang-orang, bagimana lei deng tu hukuman nanti waktu Dia adili tu orang-orang yang mo percaya deng tu Kabar Bae daripada Dia? Di Kitab Suci da tulis bagini, tu orang-orang yang ja beking tu butul di muka pa Tuhan, dorang itu amper-amper nyanda mo slamat dari Dia pe kuasa. No, kalu bagitu, bagimana dang deng tu orang-orang yang hidop jao dari Tuhan Allah deng orang-orang yang beking dosa? Dorang itu pasti lebe seng. So itu, kalu ada orang-orang yang dapa siksa lantaran iko Tuhan Allah pe mau, dia itu musti srahkan dia pe diri pa Tuhan deng lei ja beking tu bae. Tuhan itu so Setelah kita membaca firman Tuhan, terima kasih atas firman-Mu yang sudah kami baca hari ini. Kiranya firman-Mu ini bisa memberi berkat dan senantiasa menyertai kami